José Ramos Horta konfirma pozisaun Primeiru-Ministru ba partidu polítiku sira. José Ramos Horta hateten, nia komunika ona ho partidu sira ne'ebé daudaun ne'e hetan asentu iha Parlamentu Nasionál, hodi konfirma pozisaun Primeiru-Ministru nian, wainhira partidu refere kaer ukun. Oi, koitadu, partidu ne'ebé loos. Ha'u bá ko'alia ho ha'u-nia tiu Na'i Mori, nia hatete lae ne'e, iha aberta ona. Ha'u ko'alia avó Nana, avó Nana hatete, oi, ne'e ha'u fó tiha ba ó, depois CNRT sira hirus. Ha'u ko'alia Mari Alkatiri la fiar liu ha'u ona. Portantu, ha'u fatin la iha. Ha'u hanesan hamutuk de'it ho povu kiak, povu mukit. Hela iha uma, haree ha'u-nia manu sira, ha'u-nia fahi, ha'u sosa ona manu, be futu manu nian ne'e. Para ha'u dezafia Lere, Lere ne'e futu manu dormi. Ha'u lori ha'u-nia manu, oho ha'u-nia manu hotu. Manán, bele manán boot. Ne'e ha'u, Lere taru manu ha'u, nia bolsa mamuk. José Ramos Horta sai Prezidente Repúblika iha períodu 2007 to'o 2012. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.